Yog li ntawd lub koom haum yuav los hais lus txuas ntxiv tom ntej no mus xws li yog Xov Txais Lis, nws yog tus president rau Hmong Culture Community Center nyob rau La Crosse. Yog li ntawd lub sij hawm no uas yog nej lub lawm, thov caw yom. Ua no yog ua ntej no thov hawm txog niam dab laug Paj Thas Vaj Txoov thiab nws cov tub cov kiv nrog rau niam phooj vaj pov tsev neeg nawb mog. Xav siv lub cib fim no tham nrog dab laug Paj Thas Vaj Txoov ob peb lo mas rov qab nrog nej tham nawb mog. Dab laug Paj Thas Vaj Txoov, ntawm no kuv yog Paj Thas Xov Txais Lis, nyob rau lub koom haum Hmoob La Crosse. Hnub no yog ib hnub tu siab kawg nkaus. Koj ua txiv yog ib leej zoo txiv, yog peb Hmoob ib tug zoo thawj coj, yog peb ib Hmoob ib tug zoo niam zoo txiv. Hnub no koj tso peb sawv daws nyob tom qab, peb hlub thiab tshua koj kawg nkaus, peb nco koj kawg. Yog li no hnub no kuv thiab Looj Paj Thas nrog rau peb cov qub Paj Thas nyob rau hauv lub koom haum Hmoob La Crosse, nrog rau cov niam cov txiv, cov nom cov tswv, peb tuaj saib koj ua zaum kawg nawb mog. Hnub no txog koj hnub koj yuav mus, txog koj hmo koj yuav rov, koj yuav rov mus hloov dua ntsuj plig dua cev, fab lwm sim, koj yuav rov qab los ciaj nom ciaj tswv nawb mog. Peb hlub tshua koj kawg, peb cheem tsis tau koj nyob. Peb tsuas thov kom koj mus kom txog peb Hmoob niam Hmoob txiv, mus kom txog niam phooj vaj pov nawb mog. Fab lwm sim ua tib zoo thov ntaub thov ntawv, rov qab los ua tub txawj tub ntse, rov qab los ua tub nom tub tswv, rov qab los hlub peb tsev neeg Hmoob nawb mog. Dhau li ntawd koj ua txiv yog ib leej zoo txiv, koj los nyob muaj koob zaum muaj moo, nyob puv caij zaum puv nyoog, txog koj hnub koj mus, txog koj hmo koj rov. Yog li no xav thov kom koj tso koob tso hmoov rau koj tsoom tub tsoom kiv, rau niam phooj vaj pov tsev neeg, kom lawv nyob tom qab, kom lawv vam meej, muaj txoj kev txawj kev ntse, kom lawv ciaj nom ciaj tswv. Dhau li ntawd xav thov kom koj ua txiv tsom kwm tag nrho peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj no, kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es muaj lus ua koj tsaug, es thov kom koj mus zoo nawb mog. Ua li no nawb, niam dab laug Paj Thas Vaj Txoov thiab cov tub cov kiv thiab niam phooj vaj pov tsev neeg nawb mog. Kuv yog Paj Thas Xov Txais Lis nyob rau nram La Crosse, peb lub zos me me kawg, tab sis vim yog txiv hlob niam phooj vaj pov thiab Paj Thas Vaj Txoov lawv cov ua niam ua txiv, lawv muaj txiaj muaj ntsig ntau kawg nkaus rau peb lub zos me me, lawv hlub tsis yog peb lub zos xwb, hlub tag nrho peb tsev neeg Hmoob. Yog li no hnub no peb tuaj, peb tsuas yog tuaj saib Paj Thas Vaj Txoov ua zaum kawg xwb, peb tuaj npaj tsis tau dab tsi nawb mog. Es qhia rau nej hais tias hnub no Paj Thas Vaj Txoov nws tso peb sawv daws tseg nyob rau tom qab, peb yeej hlub thiab tshua kawg nkaus. Peb yeej xav kom nws nrog peb nyob ib txhiab ib txhis. Yam hais tias zoo li ib khob dej, nws txeej me me xwb ces peb txhua leej txhua tus yuav nrog txhab kom khob dej ntawd rov qab puv, es Paj Thas Vaj Txoov nrog peb nyob ib txhiab ib txhis nawb mog. Tab sis vim hais tias Paj Thas Vaj Txoov nws yog niam yog txiv, nws los nyob muaj koob zaum muaj moo, nyob puv caij zaum puv nyoog, txog nws hnub nws yuav rov mus, txog nws hmo yuav rov, nws yuav rov mus hloov dua ntsuj plig dua cev, fab lwm sim nws yuav rov qab los ua tub txawj tub ntse, los ciaj tub nom tub tswv, los ciaj vaj ciaj fwv, rov qab los hlub peb tsev neeg Hmoob nawb mog. Es nej tu siab ib nrab los tseg ib nrab thiab, es muab xav hais tias zaum no nws mus, nws yuav tseg koob tseg hmoov rau nej tsoom tub tsoom kiv, niam phooj vaj pov tsev neeg, kom nyob tom qab, kom tau txoj kev txawj kev ntse, kom vam meej, kom ciaj nom ciaj tswv, ciaj faj ciaj fwv nawb mog. Tsis tas li ntawd peb tuaj zaum no, yog hais tias peb lub zos txawj ua lub neej ces peb yuav npaj kom tau ib qho phaj tshab tuaj pab rau tsev xyom cuab los yog nej sawv daws tuaj tauv lub kua muag nawb mog. Peb tuaj npaj tsis tau dab tsi, tsuas yog coj tau ob peb lub nyuag nab ntawv ob peb nyuag duam tuaj pab rau nej tsev xyom cuab xwb es nej txhob tu siab nawb mog. Dhau li no, peb tuaj qhov no los peb yeej xav hais tias dab laug Paj Thaj Vam Txoov nws yuav tso koob tso hmoov rau nej txhua leej txhua tus, rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom nom tsoom tswv, tsoom txheeb tsoom ze, thiab tsoom thawj lus tub ncig, es nws yuav tsom kwm nej txhua leej txhua tus kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb tuaj npaj tsis tau, tsuas yog tau ib qho hnab ntawv me me xwb es xav muab qhov no cob rau thawj xyom cuab los yog kav xwm nawb mog. Es peb tsuas yog tuaj saib Paj Thaj Vam Txoov ua zaum kawg xwb, es twb tuaj hais tsis tau ib lo lus dab tsi tseem ceeb los ua tsaug nej tseem muab lub cib fim no rau peb thiab na, es muaj lus ua nej sawv daws tsaug nawb mog. Es thov caw thawj xyom cuab los yog kav xwm nawb mog. Ua li ntawd na, yog li ces peb tsuas tuaj saib Paj Thaj Vam Txoov ua zaum kawg li no xwb nawb mog, tso rov qab rau nej.